Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисттӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ не взонг сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой фыссӕг Остъаты Аланы уацмысмӕ гӕсгӕ вӕрд мюзикл «Ӕдылыбег ӕмӕ Зӕнджынбег». Сывӕллӕттӕ цымыдисимӕ кастысты спектакльмӕ ӕмӕ баззадысты райгондӕй. Заргӕ дӕр бӕргӕ кодтам, хъылдымтӕ ӕмӕ кафгӕ. Нӕхи аххосӕй абон та кӕмӕндӕр кӕнӕм хафгӕ. Спектаклы райдианӕй аргъауы хъайтартӕ сывӕллӕтты хъуыдытӕ ахастой диссаджы аргъӕутты бӕстӕмӕ. Ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕ ӕгасӕй дӕр аныгуылдысты алыхуызон цымыдисон цауты дунемӕ. Спектаклы архайынц куыд профессионалон актертӕ, афтӕ ма нӕ университеты актерон факультеты студенттӕ дӕр. Мюзикл нӕ театры сценӕйыл ӕвдыст цӕудзӕн 6 январьмӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр фадат ис уымӕ бакӕсын. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон.